Hola, soy el Dr. Mark Stern. Les quiero presentar un nuevo tratamiento que se llama Pillar Procedure. Es un tratamiento para dejar de roncar, para roncadores y para apnea de sueño. Es el aparatito que vamos a utilizar. Es un implante que está en esta parte y se inyecta al paladar blando del paciente. Permite que el paladar deje de vibrar al momento de pasar el aire y eso disminuye y ayuda mucho en tratamientos de apnea de sueño y disminuye lo que es el ronquido durante el sueño. Ahorita van a ver cómo lo hacemos. El tratamiento es muy sencillo, es asintomático, el paciente puede comer en el mismo día, no requiere ni siquiera tratamiento antibiótico y el procedimiento dura más o menos entre 7 a 10 minutos. Gracias. Reforzar un poquito porque ya anestesiamos. Un poco de refuerzo más. ¿Sientes algo? Bien. ¿Sentiste algo? No. Excelente. Vamos a empezar cualquier cosa, me paras. Aquí está, si quieres tómale los implantes. Sí. A ver, espera, ¿para qué? Vamos el primero. Damos su patita. Ahí está. Dejan hacer un acercamiento. Levanten un poco más la cabeza. Si pueden subir un poquito la lámpara. Un poco. Ahí está, excelente. Ahí, Matita, excelente. El primero. ¿Te dolió algo? ¿Quieres más anestesia para nosotros? ¿No? Vamos a poner el segundo. ¿Cuánto debe el señor Paolo en lista? 12,000 pesos. 12,000. ¿Eso es lo que tiene que liquidar? Sí, o dejar de cuenta algo. Bien. ¿Estamos bien? Y vamos a poner el último. Cuando entrando en el mundo. Se acabó. Ya están los tres. Vamos a... ¿Tenemos ahí hielito, Marta? Sí, doctor. Ya déjalo así suelto, te lo controlas. Tienes presión alta, salga un poco más de lo normal. ¿Qué hacía con esto? Nada más lo